Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, ɣer tedwilt-nwen, ar tedwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tadwilt i d-nettawi akken nwulef, ticki nweɛɛa, ticki ur nweɛɛa ara, surfut-aɣ, mkul ass ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, akken i s-neqqar, d tadwilt leḥbab, tadwilt n yimdukal di internet, myussan di internet. Donc, c'est avec plaisir i ttɣimaɣ yid-wen akkagi bac ad d-nawi kra isallen, u diɣenni ad nesqerdec tilufa, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-ittilin akkagi daki ɣur-neɣ. U dinna ɣur-wen anda ma tellam, ama daki tudrin, ama di temdint n Tizi Wezzu, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra, di tmura yemxalafen n ddunit, akken teẓram, lketṛa n wid yettilin berra i ɣ-id-ittabaɛen, wid mazal ul-nsen yeqqim d azedgan akkenni, xas beɛden ɣef tmurt, meɛna yeqqim wul-nsen d azedgan ɣer tmurt-nsen, ur tt-ttun ara. Ladɣa wid i d-ilulen dakini, i yennegman dakini, i d-yekkren dakini, widak ur tt-ttun ara, ttuɣalen, ttilin-d yid-neɣ, ttɣiman-d yid-neɣ, u c'est avec plaisir i d-nettemlil yid-wen bac ad d-nawi akka les sujets, niqal semlalayeɣ-id JSK, malheureusement, atan ad steɛfayen wid nitni confinin, alamma yeqqel-d championnat. Ma d-yuɣal, mazal ur d-iban ara mliḥ taluft. Donc, niqal JSK, tura temlil-aɣ-id tilufa nniḍen, ladɣa aṭṭan-agi n coronavirus i yessexlaɛen leǧnas merra, ideg ula d nekkni iṣaḥ-aɣ-id lḥeqq-nneɣ di twaɣit, akken qqaren, akken s-yenna Ayt Mengellat. Donc, neqqel-d ass-akini tamezwarut ad d-nefk le bilan ar wanda yessaweḍ. Tis snat, ad nesqerdcet, ad d-nini d acu i d-iḍerrun akka di ddunit. Réchauffement climatique, rnu-yas umbeɛd akka tettwalim coronavirus, tura atan lpitrul iṣubb, nnan-ak yella lpitrul, mačči ttuznuzuyen i znuzuyen, bɣan ad t-fken, ad rnun idrimen, axaṭer ma jemɛen-t, yeṭṭef-asen amkan, la gestion-ines aṭas, axir ad t-fken, wa ad rnun idrimen, wa yiwen lpitrul, nnan-ak, un cas, hedren-t-id akka di l'information, est-ce que ad d-yessiweḍ akkit ar les autres variétés de pétrole, parce que llant, yella lpitrul léger, yella lpitrul lourd, yella light, le lourd. Donc, d acu i d-iḍerrun, ad d-nesteqsi mbeɛd ɣef wayakini. D acu i yeḍran akka? C'est un dérèglement climatique, umbeɛd igra-d s le dérèglement économique, dérèglement humain, lgirrat, wa iḥeqqer wa, wa irekkeḍ wa. D acu-t wakini? Est-ce que d deɛwessu i newwi, neɣ d acu-tt? Inwet-aɣ-id, neɣ yeffeɣ-aɣ leɛqel, ur neẓri ara. Donc, ad d-nawi akkit ɣef takini, inwet-d ṛṛay-nwen. Ur ẓriɣ ara kan, bɣiɣ ad vérifier le son, ma yella yetteffeɣ-d mliḥ neɣ xaṭi. Sya ad t-régleɣ, mu régleɣ ass-akini, dayen, ad ččeɣ amikru-yakini, surfut-iyi ma nniɣ-t-id akka. Apparemment, yetteffeɣ-d ṣṣut. Waqila yetteffeɣ-d ṣṣut. Donc, ttwaliɣ dihin Majid yenna-d 5 sur 5, mulac a Majid ad ččeɣ amikru-yaki. Mu iqeɛɛed ara ass-agi, syiɣ par tous les moyens. Ur ẓriɣ, syiɣ ad d-aɣeɣ amikrufun nniḍen. Ur ufiɣ ara. Kulci confiné, ula d les microphones confinen. Donc, surfut-aɣ ma neḍsa-d, ma nesseḍs-d akkagi, il faut tourner, amek i qqaren, en dérision, tilufa, xaṭer mulac, imahat aɣ-yeffeɣ leɛqel, ma ara nwali akkagi. Confinement, ad teffɣeḍ deg iberdan xwan lɣaci, confinement ɣef 3 d asawen, ma d 7 n ṣṣbeḥ, c'est vrai, ça peut ramener, ad tessenqes déjà la période-nni i 3, ma d 7 n ṣṣbeḥ. Mu ur ttemlilen ara yimdanen, déjà ad neqs, winat, les risques de contagion. D ṣṣeḥ, on peut Peut pas dire plus. Mais umbeɛd, di 7 alamma d 1:30, d ssaɛtin, d 3, ṭag ɛla man ṭag, akken qqaren akkenni, nwala-d kra n ttṣawer, yiwen ipartiji-yaɣ-tt-id ɣef leswaq, waqila yeḍra-d ula d ssuq deg Iɛeẓẓugen. Ma dɣa d ṣṣeḥ la photo-nni, ulac, dayen, qqlen-d leswaq, qqlen-d kullec. Donc, d acu n confinement? Ur yelli ara confinement akkenni. Donc, d amnaṣef, akka i sen-qqaren, d tilufa timnuṣfa. Meɛna-s ur sɛant ara ayen akkagi azal lɛali. Ama lebɣi, dès le départ, confinement pendant 15 jours pour tout le monde, pas de sortie, pas, akken xedmen ihuwan-nni, ttawin-asen ula d lfaḍur d imensi ar yexxamen, ttawin la ration-ines, ur d-tettaɣeḍ, ur d-tuqameḍ, acḥal n millions xedmen-asen akkagi. Apparemment, akken i ten-xedmen, d win i le confinement, mbeɛd xlaṣ, yemmut, yemmut, ur yettbuj ara. Win ay ihelken, ikonfini deg uxxam, ad ruḥen, ma yella yessagrave, ad ruḥen ad t-id-awin, ad t-dawin, ad s-xedmen lwasayel, ma ulac, qqim deg uxxam-ik. Pendant 15 jours, yemmut coronavirus, bqa ɛla xir, ahuwan, akken s-qqaren akkenni, ma nexdim akkenni d lɛali. Voilà. Malheureusement, ur t-nexdim ara, tura dayen. Akken qqaren akkenni, mi t-ɛerran ad yettazzal. Tura dayen, tura ayen yeḍran yeḍra. Tura ad nseggi, c'est vrai, ilaq ad nesɣim deg yexxamen, restez chez vous, qqimet deg yexxamen-nwen, اقعدوا في منازلكم. U xlaṣ, hada ma kan. C'est ça. Ḥaca ma iḥettem-ik lḥal, ara teffɣeḍ ar berra. Ad awiɣ le bilan. Le bilan gar yiḍelli d wass-a yennerna diɣen waṭṭan akkenni, aṭṭan akkenni, ya Laṭif, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, ad t-ibɛed fell-awen. Yennerna s 93 yemdanen i yuḍnen, d ayen i yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer. Donc, yettuci, yelḥeq, neɣ yeṭṭaɛ waṭṭan akkenni, 2811 yemdanen, ɛla ḥsab les sources officielles, ministère de la santé neɣ taɣlift n tezmert. Voilà. Malheureusement, wwḍen leɛfu Rebbi gar yiḍelli d wass-a, rnan wwḍen leɛfu Rebbi tmanya yemdanen, d ayen i yessawḍen di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 392 n yemdanen di lǧerra n waṭṭan akkenni, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ. D acu kan, ḥlan azal n 53 yemdanen nniḍen i yennernan par rapport ar 24 tsaɛtin uqbel, d ayen i yessawḍen ḥlan 2811, 2800, ma ɣliṭeɣ ara, ma ɣliṭeɣ ara, ma ɣliṭeɣ ara, c'est ça. U 811 i yeḥlan. Surfut-iyi, mačči 2000, 2011, 2011. 2011, waqila 2011 i yeḥlan. Voilà, i yeḥlan, mačči 2811. C'est 2011 i yeḥlan di tmurt n Lezzayer. Voilà. Dagi Tizi Wezzu, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, mazal lxilaf-nni n kra les chiffres gar wid i d-yettaken sya u sya, xaṭer llan wid yettaken si administratif, ceyyeɛ ar dihin, umbeɛd ceyyeɛ ar dihin, ça prend du temps bac actualiser temps, puisque wid i d-nettawi sɣur gma-tneɣ Rachid Ḥamutan, la page Facebook-ines, yettabaɛ-it, ma kac jusqu'à 18 heures, mazal yettak-d le bilan jusqu'à 18 heures, ass-agi iḍelli à 19 heures 30, à 19 heures 30, yefka-d un dernier bilan, akken qqaren, yeẓḍa akken itlaqa, c'est-à-dire ulac, netta ar ɣur-s, c'est clair et net. Donc, yenna-yak, yennerna s setta imuḍan nniḍen, rebɛa yiwet taddart di Larebɛa n At Yiraten, wayeḍ wis xemsa n Ɛin Lḥemmam, wis setta d tameṭṭut di yiwet taddart deg Uẓeffun. Deg Uẓeffun, voilà, d ayen i ssawḍen di Tizi Wezzu, ssawḍen 107 yemdanen, donc positif i yuqmen, i yuḍnen, voilà, 107 positifs. Yewweḍ leɛfu Rebbi, malheureusement, yiwen umdan yesɛa 58 iseggasen di leɛmer-is, ad t-yerḥem Rebbi, ad yerḥem Rebbi akk wid i d-nuder wwḍen leɛfu Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen merra. D yiwen uɛeggal de la sécurité, agent de sécurité, di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu, donc yezdeɣ dakini, di la Nouvelle Ville, donc d ayen yessawḍen 21 n yimdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lwilaya n Tizi Uzzu. Donc voilà, c'est une grande perte, 21 décès, hein, 21 décès, 107 cas positifs, u mazal aṭas i confinin, aṭas i yettɛicen akka confinés, parce que ccek fell-asen. D acu nnan-ak azekka, nnan-ak la direction de la santé, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yenna-yak waqila la direction de la santé tewwi-d les tests-nni rapides bac ad texdem un dépistage massif. Kap wid-nni akk yettrajun le dépistage ad ifak, ils sont confinés, et cetera. Widak-nni akk ad ɛeddin ɣur-sen ar yexxamen-nsen, anda llan confinés, ama di sbiṭarat, ama deg yexxamen, ad sen-xedmen le test rapide akini, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna, donc, gma-tneɣ Racid Ḥamutan di la page Facebook-ines. Voilà, d wikini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, d acu nniḍen? Akken teẓram lexbarat, ayen yeɛnan nekkni tamurt-nneɣ tamezwarut, le 20 avril iɛedda iḍelli seddaw ugeffur, seddaw ugeffur, eh oui, seddaw ugeffur d wagu d le confinement, lweqt ideg ass n 20 yebrir, akken teẓram, nesmektay-d tafsut imaziɣen, surtout tafsut imaziɣen i d tamezwarut, yeɛni ur nezmir ara ad nenker ayakini, tafsut imaziɣen d tinna i d-yesfaqen mbeɛd imdanen r izerfan-nsen, tewweḍ-d tefsut taberkant mbeɛd, anda malheureusement wwḍen leɛfu Rebbi 128 n yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-yejɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawen-nsen, ad d-yefk Rebbi ṣṣber akkit akken ma nella. Donc, avril, d'ailleurs, xedmeɣ-d yiwen usefru iḍelli, xedmeɣ-awen-id yiwen usefru, tineggura-yakini, j'ai un peu l'âme d'un poète, xedmeɣ-d asefru, iruḥ-iyi-d, c'est une inspiration, nniɣ-as la xedmeɣ, anda d-yeggura yebrir, yeggura-d seddaw ugeffur akked iɣeẓran, iɣeẓran ttcercuren d aman. Eh oui, mačči kan wulef yebrir, yebrir ttilint-d manifestation, surtout lɛahd n le MCB, mbeɛd le MCB terreẓ cwiya ddeɛwa, kul yiwen ar wanda ijebbed, kul yiwen, c'était culturel, c'était revendicatif, et cetera. Smektayeɣ-id quand même 80 diɣenni, nekk imir lliɣ étudiant. Icba-d Rebbi tdéconnecté lweqt i d-heddreɣ cwiya ɣef yebrir, tdéconnecté, teqqel-d la connexion. Donc, le studio nuɣal-d, a wen-iniɣ kan, ticki ara truḥ la connexion, imi ara truḥ la connexion, ṣebret ciṭuḥ, ad d-tuɣal la connexion, voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa uqbel ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen. Bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri i wid i yi-d-yettceggiɛen des vidéos. Les vidéos n wiyiḍ. Non, ur yi-d-tceggiɛet ara, ma ihda-ken Rebbi, ur yi-d-tceggiɛet ara des liens vidéo, des liens vers Facebook, des liens winnat, ur ten-uḥwaǧeɣ ara widak. Uḥwaǧeɣ nekkini, ad ɣ-d-txebbrem ɣef lḥala-nwen, ad ɣ-d-txebbrem vos propres vidéos, ad d-tinim comment ça se passe chez vous, anda tebɣum tilim. Mais yi-d-tceggɛem les liens n yiwen d wihin neɣ wihin, xaṭi, partagez sur le mur-nwen u xlaṣ. Akka tettencombrem-iyi le Viber-inu, yettbloki, u tiswiɛin tteddun-d les virus, imi ara kecmeɣ. D'ailleurs, yiwen uvirus i yesxeṣren akk taswiɛt-akini, le son, les micros-inu, ils sont infectés, il y a risque même ad nbloki deg ussan i d-iteddun, aql-aɣ tura nettdeggir. Ad nettdeggir, ur neẓri wanda ara nessiweḍ, melmi yeḥbes, umbeɛd il faut ad nuqem akkit, ma yehda-ken Rebbi. Ttwaliɣ Ɛli yettceggiɛ-aɣ-id ussan-agi les vidéos-ines, tanemmirt-inek. Tceggɛeḍ-aɣ-id la vidéo, ad tt-id-nesɛeddi akka cwiya. Win yebɣan ad iceggeɛ la vidéo-ines, merḥba, lɛeslama. Win ay d-yettceggiɛen les liens, les vidéos nniḍen, neɣ les chaînes nniḍen, ur tent-ttwaliɣ ara même pas, tura ur ttɛawadeɣ ara ad tent-waliɣ, ad waliɣ kan c'est un lien avec un, ça ne sert à rien. Donc, ma yehda-ken Rebbi, ur ttruẓet ara iqerrayen-nwen, ur ttruẓet ara aqerruy-iw nekkini, ur ttkumplikiyut ara taswiɛt. Ma yehda-ken Rebbi, i tikkelt nniḍen, je vous demande, ne m'envoyez pas de lien vidéo. Envoyez-moi vos propres vidéos qui parlent de votre vécu, de votre situation, de ce que vous voyez, de ce que vous observez, mais c'est vos vidéos. C'est le portable-nwen i tt-id-teṭṭfem, mačči tewwim-tt-id anda nniḍen, neɣ ad tt-id-téléchargem, ad tt-id-tceyyɛem. La, la. Ilaq nwen. Tinna, merḥba, lɛeslama, on va améliorer et on va enrichir, ayen, le menu n l'émission-agi. Ma les vidéos n wiyaḍ, ur tent-ttxezzireɣ ara même pas, ur tent-ttwaliɣ ara. Gezmut di ṛṛay-nwen, nekk gezmeɣ di ṛṛay-iw, ur tent-ttwaliɣ ara même pas. Ad waliɣ kan c'est un lien, ur ttḥewwiseɣ ara fell-as, parce que mačči akken. Tella lɛada-agi di Facebook, yiwen, au lieu ad ipartaji kac ḥaǧa i le mur-ines, teɛǧeb-ak, partaji-tt i imeddukal-inek ad walin la vidéo-nni. Mačči kul yiwen ad s-tceyyɛeḍ la boîte-ines. Non, mačči, ur ttwaxdem ara. Winna, ad tceyyɛeḍ une vidéo ar yiwen à titre privé, winna ma d ayen k-yeɛnan yid-k d wayeḍ-nni. Mačči ad d-tawiḍ la vidéo n wayeḍ ad s-tceyyɛeḍ à titre privé. Ur ẓriɣ ara lefhama ilaq ad tili dans ce domaine, dans cette direction. Teɛǧeb-iyi kac ḥaǧa-agi, yiwen yewwi-tt-id, c'est un ami Facebook, balak un autre ami ur d-yettwali ara ayen i d-yewwi akken, ad tt-partagiɣ bac mes amis ad tt-walin. Les amis de mes amis, ma bɣan-tt diɣen ad tt-partajin, ad tt-walin les amis de leurs amis. Et ainsi de suite. C'est ça le principe n Facebook. Mačči awi-tt-id, le lien, ceyyeɛ-as-tt i wihin, rnu-yas-tt i wihin, rnu-yas-tt i wihin, mbeɛd, il reçoit, vous a envoyé une vidéo, ad tafeḍ c'est un lien. Mačči ccɣel wakini. Mačči ccɣel. Llan kra wellah ar ten-prévenir, nniɣ-as ad teqqel ma yi-tceyyɛem des vidéos akkenni, ad ken-kkseɣ i la liste de mes amis. Clairement, yenna-d, kkseɣ-ten, wellah ar ten-kkseɣ, yerna ɛzizit fell-i, nniɣ-asen wellah ad ken-kkseɣ. Ur yi-ttceggiɛet ara les vidéos, partajit i le mur-inek, mbeɛd nekk ad tt-waliɣ. Hada ma kan, ma teɛǧeb-iyi ad tt-waliɣ, ma ur tt-ttwaliɣ ara. C'est tout. Donc, ma yehda-ken Rebbi, ad nxedmet akkagi. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara le son ma yetteffɣen i tikkelt nniḍen, parce que tiswiɛin ixeṣṣer, inwet-aɣ-id, mu yexṣer ara le son, ad nkemmel. Wa s-id-nsen, ncallah, ad d-issiwel akkagi tura, win ata amek i s-qqaren, Majid. A Majid, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ma twejdeḍ, avec plaisir, ara k-in-nsel, ad ɣ-id-tiniḍ la situation di Fransa, ad ɣ-id-tiniḍ diɣenni ṛṛay-ik ɣef ddeɛwessu-yakini i d-yeɣlin fell-aneɣ. Di yebrir diɣenni, ad d-smektiɣ kra les faits, aṭas n wid, ama llan kra d inaẓuren, et cetera. Nekk bɣiɣ ad d-smektiɣ à titre proche, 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 akken qqaren akkenni, tamezwarut yella, nniɣ-awen-t-id déjà, Si Crif Ucerfiw, d yiwen n wergaz ɛzizen, iqerben, d argaz lɛali, yettwassen deg taddart n Yiɣil Tẓibba, di tɣiwant n Buzgan, neɣ Lɛerc At Yeǧǧer. Bɣiɣ ad t-id-smektiɣ i tikkelt nniḍen, akken ad netṛeḥḥem fell-as. Iruḥ-aɣ, iruḥ-aɣ akka, yeɣli-d, ur iɛeṭṭel ara, yewweḍ-d wajdi-s, yewwi-t. Sin akin yerna-d, donc, netta yewweḍ leɛfu Rebbi i 2008. I 2012 yerna yiwen ɛziz, yettili-yi mliḥ, voilà, c'est un cousin, wakin Saybi Racid, Bɣiɣ diɣen ad ttṛeḥmeɣ fell-as akka zdat-wen, u ad ḍemɛeɣ ɣur-wen ad tessiwḍem ṛṛeḥma, u ad t-id-tesmektim. D yiwen wergaz lɛali diɣen i taddart Ḥura, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, gar-asen nekkini. Iɛedda c'est un ancien directeur des affaires religieuses dagi Tizi Uzzu akked di Lbwira. Ce n'est pas un religieux, balak ad tfehmem c'est un religieux, xas yeɛni yessen ddin, yessen ddin, yettabaɛ-it, yefhem-it mliḥ. U diɣenni, c'est surtout un énarque, yella i d-yeffeɣ, c'est un cadre de l'administration, c'est un cadre de l'administration, un haut cadre de l'État. Voilà, sin akkin, bɣiɣ ad d-smektiɣ sin, yiwen d ameddakel di lakul, voilà, Ameẓyan Ɛebdelnaṣer, ad t-iṛḥem Ṛebbi. C'est the teacher i s-qqaren deg Iɛeẓẓugen, yesɣer l'anglais deg Iɛeẓẓugen, ḥemmlen-t, il est unique, ḥemmlen-t akk wid yesɣer. C'est rare. C'est rare. Yernu il est, apparemment, il est intraitable. Mi yettqeṣṣir, il est bien avec ses élèves, ses lycéens, et cetera. C'est un PES d'anglais. Sin akkin, yella Crif Mesɛuden, n taddart, donc, winna n At Sɛid, Ameẓyan Ɛebdelnaṣer n At Sɛid, n At Sɛid, di tɣiwant n Buzgan dima, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Sin akkin, yella Mesɛud, Crif Mesɛuden, wakini taddart n At Yexlef di Buzgan, i tɣiwant n Buzgan. Nelḥa akka, xas meẓẓi fell-i, mais quand même, de par le lien, netta c'est un militant, yella un militant le RCD, ixdem une association, ttuɣ amek akken s-qqaren tura, ttuɣ, twalam avec l'âge, qqaren-as Igelfan, waqila, Igelfan, waqila i s-qqaren, voilà. Donc, nemɛawan cwiya, les premiers numéros i d-issufeɣ, un bulletin d'information ɣef Buzgan, ɣef l'activité culturelle. Les premiers numéros d nekk i sen-ixedmen. Nekk i t-iɛawnen, xedmeɣ-as-ten, ssneɣ akkit la conception d winnat. Donc, dinna découvriɣ-d d argaz lɛali, il est respectueux, yettwaxam, ixeddem diɣen, iqeddec, ixeddem très bien. Yeṭṭef président, directeur du centre culturel n Buzgan, armi yewweḍ leɛfu Rebbi, din laṣ n Buzgan, taddart, donc, tettruḥ la connexion, malheureusement, malheureusement, tettruḥ la connexion. Donc, Mhenni Ɛemrun, d anaẓur, ixeddem di ṛṛadyu, les sketchs, les sketchs-nni n Ɛduda, akkit di Remḍan surtout, seḍsayen-aɣ, umbeɛd yettɣenni diɣen, netta iɣenna taɣect-nni Ajeǧǧiga, taɣect-nni, amek i s-qqaren, Ssu-yas, sbuḥru-yas, yesɛa lmeɛna tameqqrant, tagi hedreɣ-d fell-as di Facebook. Iɣenna, surtout, tcekkireḍ-iyi-d jeddi-k d imawlan-ik, nekk ad k-in-smeḥsiseɣ. Voilà, donc, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Découvriɣ-t-id en retard, en retard, on s'est rencontrés en retard. Netta iɛǧeb-as lḥal, nekk iɛǧeb-iyi lḥal. Niqal ula nekki ttwaliɣ d un regard un peu aynat. Asmi hedreɣ yis, isem-nneɣ Ɛebdennur Ǧawi, yewwet-it ssellim, sslam ameqqran, isemlal-aɣ, imi ɣ-issemlal deg Uẓeffun, ruḥen ad xedmen premier tour de manivelle, yiwet la série umi qqaren Bu Tqurdac. Donc, filmiɣ-ten-id dinna, ḥeḍreɣ une scène akken i filmiɣ-t-id netta, donc, Mhenni Ɛemrun, Ṣaleḥ Waɛmer, akked Ɛebdennur Ǧawi. Filmiɣ-d une scène extraordinaire. Ad wen-tt-id-sɛeddiɣ imahat à la fin de l'émission, akken ma ur d-iḍra ḥedd les problèmes. Anda ttaḍsa au naturel, nelḥa ciṭuḥ dinna deg Uẓeffun. Donc, on s'est apprécié. C'est pour ça ur tettuɣ ara. Umbeɛd mlaleɣ-t-id yiwen ubrid, iruḥ-d ar daki à la Maison de la Culture. Nniɣ-as ilaq ad k-ẓreɣ ayenna, yenna-d, y a pas de problème, tura ttɣawaleɣ. Nniɣ anda ttɣawaleɣ, yenna-d ad ruḥeɣ. Ur d-qqareɣ ara. Yettɣawal, lmuhim, yesseḍs-iyi-d. Malheureusement, quelques jours plus tard, sliɣ yewweḍ leɛfu Rebbi. Umbeɛd mi yewweḍ leɛfu Rebbi, taddart n At Wizgan, neɣ n Wizgan, kul yiwen amek i s-yeqqar, teɣreq di lɣaci, aṭas i t-iḥemmlen, ruḥen-d i kul mkan, ruḥen-d les artistes, ruḥen-d aṭas, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, j'ai vidé mon cœur. Voilà, au moins, ttmektayeɣ-ten-id, ruḥen akk leɛbad lɛali, ma aṭas nniḍen i ɣ-iruḥen, i wen-iruḥen ula d kunwi. Alamma ɣaben i d-nettdikuvri l'importance-nsen, ma d-tenyef, ad nettɣima yid-sen kul lweqt. Ad tessiwleḍ, aql-i dakini, ma yella kra ara d-tiniḍ, ur ẓriɣ même pas ma yebranci Maǧid neɣ xaṭi, waqila ur yebranci ara, waqila ulac-it. Eh ben, ulac-it Maǧid. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Nettkemmil, tettruḥ la connexion, balak c'est ce qui décourage, aql-aken quand même, voilà, yenna-d dihin Mamoun, yenna-d, ce sont tous de vieux chanteurs, a Dda Muḥ. Parlez-nous de Matoub, Sami, Allah, Allah. Voilà, ata Maǧid yessawal-d, j'espère ad tɛeddi. Voilà, yewweḍ-d Maǧid, lɛeslama-s. Azul a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, amek tettilim, ça va? Wala, ça va, lḥemdullah, ilaq ad tqerrbeḍ cwiya ar umikru, hein? Et pourtant xedmeɣ l'équipement, hein? Ah ouais, ah bah très bien, mais txedmeḍ l'équipement i umeẓẓuɣ-ik bac ad tselleḍ, mačči bac ad k-in-nsel. Ad t-kkseɣ, rǧu ad t-kkseɣ a Dda Muḥend, je vais essayer ad t-kkseɣ. Non, anef-as, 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 ɣef ṣṣut, nekkini nniɣ-ak bac ad tqerrbeḍ ciṭuḥ. Ɣef ṣṣut. Voilà. Non, eǧǧ-it, eǧǧ-it. Awa, eǧǧ-it akken i axir. Eǧǧ-it. Eǧǧ-it, eǧǧ-it. Eǧǧ-it. Ǧǧiɣ. Eǧǧ-it. Ǧǧiɣ, c'est bon. Voilà. Eǧǧ-it. Voilà. Un instant, hein. Voilà. Ah, bah, tekkseḍ, tekkseḍ. Maɛlic, maɛlic a Maǧid. Alors, lɛeslama-k a Maǧid, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥend. Ur tselleḍ ara, ur tselleḍ ara. Err ayennat-nni, err les écouteurs, les écouteurs, mets les écouteurs. Xdem yiwen ma tebɣiḍ, neɣ nekk aql-i xedmeɣ un écouteur. I tura tselleḍ? Selleɣ-ak-in tura. Non, bac ad yi-d-tselleḍ kečč, ma akken hedreɣ ad yi-d-tesleḍ. Bac ma akken ad yi-d-tesleḍ. Selleɣ-ak, pas de problème. Voilà. Amek a Maǧid? Aql-aɣ a Dda Muḥend, am ukni am lweqt, donc on n'a pas de choix, voilà, tazwara, yeḥqan ad kemmleɣ awal-ik, donc argaz deg yakk d-ddreḍ, akka ad ten-yerḥem Rebbi, nnig Rebbi n leǧnat. Je rends hommage aussi à watmaten-nneɣ akk, donc c'est grâce à nutni ass-agi nuɣal nehder taqbaylit-nneɣ, nuɣal quand même nesɛa awal-nneɣ am ukni, am igduden nniḍen. Donc, absolument. Yiwen ad t-id-nini, c'était en 1980, asmi d-kkrent akk dayen, un grand hommage des étudiants, xas iɛedda fell-asen usbaṭel et tout ça, donc xilla i iqedcen, mačči d yiwen, mačči snat i d-nadder, donc aṭas n ṣṣaḥa. En plus, aussi diɣen, il faut pas nettu diɣen, ma zemreɣ ad d-iniɣ lweqt-nni acu kksen tigdin diɣen, la JSK a Dda Muḥend, parce que ma tecfiḍ i lmatch-nni, 1977, la finale de la Coupe d'Algérie, JSK Nad, lweqt-nni stade kamel, à l'époque-nni n Boumediene, lɣaci kkes-asen lxuf, ad teẓẓifen akk Imaziɣen, Imaziɣen daxel stade. Donc, lecɣal-nni akk lkul, rnu-as daɣen, ad t-yerḥem Rebbi, Mulud Mammeri daɣen aussi diɣen, zemreɣ ad d-nniɣ mliḥ daɣen. Non, a Racid, a Racid, a Maǧid, a Maǧid, a Maǧid. Nekkni ur d-nessawa ara ɣef les militants akked tunat. Nekkni nhedder ɣef avril, wid i ɣ-yeǧǧan i avril. Sinon, il y a beaucoup de monde, il fallait nhedder. Acu d-nniɣ nekkini? Nhedder ɣef wid, bon, la famille, mois d'avril, ça n'a rien de... Druk, zemmer aseggas ur nettfakka ara. Voilà. Ruḥ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Voilà, donc voilà, donc ass-nni tajmilt tameqqrant, voilà, donc nǧer-d abrid, nekkni ad t-nkemmel. Tura ad d-nuɣal cwiya, ma tebɣiḍ ad k-présenter ciṭuḥ le bilan-agi dagi di Fransa. Oui, oui. Donc, a Dda Muḥend, gar yiḍelli d wass-agi, rnan-d 2667 cas. Donc, tura wwḍen à 117 324 cas confirmés, donc, depuis l'épidémie-agi. 117, hein? 117 000, hein? 117 000 i Fransa. 117 324. Bah, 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 c'est beaucoup, hein. Ouais, ouais. Après, 39 181 n wagad iḥlan, c'est-à-dire iḥlan dayen ruḥen. Agad iqqimen sbiṭarat akka tura, llan exactement 30 106. Voilà. Ma d agad immuten, gar iḍelli d wass-agi, rnan mmuten 531, donc ayen ad d-ifken au total 20 796 n wagad akk immuten dagi di Fransa s umata. Voilà. Ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi. Donc, a Dda Muḥend, c'est pas facile. Dagi la situation, acu ay d-nniɣ, si là, justement, xedmeɣ-d akken vidéo, bon, tt-id-ceyyɛeɣ, dayen ttuɣ-tt. Donc, ffɣeɣ akken cwiya quelque part, ad d-ufiɣ-d lɣaci i le magasin, franchement, c'est, on dirait que ur ẓriɣ ara amek, lɣaci ffɣen akk leɛqel, lazem ad d-tawiḍ saɛtin, ur ttadar ad d-tawiḍ taɣawsa-nni-inek. Donc, il y a aussi daɣen anda lɣaci daɣen à relâcher, c'est-à-dire à respecter le confinement-agi, donc dayen, ça veut dire, yesḥassef aṭas, aṭas. I lɣaci ffɣen leɛqel, ffɣen leɛqel, tellement que lḥal et tout ça, donc ur k-id-tewwi ara. Dimanche passé, lḥedd-agi iɛeddan, yeffeɣ-d yiwen wulɣu akkin-a, nekk walaɣ-t-id ɣef le site de la mairie de Paris, donc découvrir qui preuve actuellement ulac-it di lebḥer, ma ṣafi tura ma d agla dagi di Paris. Daxel n waman, zemreɣ ad d-iniɣ ma lebḥer yettumini. Bien sûr, bien sûr. Parce que mani lebḥer akk ad truḥem presque. Donc, mais est-ce que c'est une information sûre, a Majid, neɣ anwa i tt-id-yewwin, anda tt-id-nnan? A Dda Muḥend, c'est une information, nekkini deg umezwaru walaɣ-tt-id par internet, truḥ ɣer le site n Paris, donc ils l'ont publié, hedren-d même fell-as i TF1. Tura ma hedren-d fell-as i TF1, c'est crédible l'information. Ma yella kan, ma yella n'importe quel site, a Majid, xaṭi. Il faut ma tesliḍ dans un média respectable, parce que llan wid, parce que ma ulac diɣen, nekkini, ça veut dire, ttawiɣ-d lexbarat, ça veut dire confirmé, hedren-d même fell-as di TF1 iḍelli. Anwa i d-iheḍren? Anwa i d-iheḍren fell-as? I TF1. I TF1, d'accord. U d acu i d-nnan i TF1 fell-as? D acu i d-nnan? Hedren-d ɣef wagi, qqaren effectivement, d'après l'étude i xedmen l'agence régionale, c'est-à-dire de la santé, ufan-d des traces le Covid-19 deg waman ur neṣliḥ ara, c'est-à-dire dans le réseau d'eau non potable. Après, hedren-d, acu qqaren a weddi, c'est-à-dire l'eau potable, donc ur ttuggadet ara, xas swet-tt, widak ur tucin ara parce qu'ils sont bien traités et sont bien servis. Voilà. Non, parce que déjà avec le traitement i xeddmen i waman, le traitement i waman, plus diɣenni, imahat xas ufan-d les traces n coronavirus akkin, ufan-t-id, il est mort, c'est-à-dire il est inactif. Voilà. De toute façon, les réseaux n waman non potables, ils sont suspendus jusqu'à nouvel ordre. Oui, axaṭer tettwaliḍ, messages-nni akk iberdan, deg jardin et tout ça, ttutilizin aman non potable. Tura ttutilizin, donc ttutilizin de l'eau potable. Oui. Bac ad ssarden akk yes-sen iberdan et tout ça, yellan akk les jardins, kullec, voilà. Oui, oui. I kečč, d acu i tettwaliḍ, a Maǧid, di twuɣa-agi i d-yeɣlin akka ɣef ddunit akkit, lgirrat, wa iḥeqqer wa, wa yekkat s l'avion, wa yekkat s les flèches, wa yettɛeggiḍ kan. D acu-tt, ddeɛwessu neɣ d acu, d lexxer n ddunit, d acu i twalaḍ? A Dda Muḥend, teẓriḍ axaṭer, ayen ad nehḍer, d nekk i yeṭṭek Farinas. Amek? Nehḍer-d am nekk i yeṭṭek Farinas. Teẓriḍ neɣ xaṭi? Tewɛer mliḥ, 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 mliḥ teqsiḍt. Teẓriḍ neɣ xaṭi, i tt-issufeɣ Rebbi ar lxir. Ma nwali le baril de pétrole i New York i d-icutin à moins de 37 dollars, acqa c'est la première fois teḍra teqsiḍt-agi. Donc, acu ay d-nniɣ, rien à dire. C'est-à-dire, c'est la... Diɣen, il y aura une crise économique mondiale, il y a bientôt ad d-lḥeqeɣ. Wallah lɛaḍim, c'est-à-dire, wa ur yettɛeqqil wa. Oui. Donc c'est pour ça que nniɣ-d ma iɛeddan u mazal ad d-ɛawdeɣ, je lance un appel encore une fois. A lɣaci, aytmaten, ruḥet ad txedmem les économies, ruḥet ad txedmem tafellaḥt, avant que ce soit trop tard. Tura tafellaḥt, a Maǧid, a Maǧid. Oui. Tafellaḥt, c'est trop tard tura, hein. Parce que nekkni, d acu ara txedmeḍ, d acu ara txedmeḍ tura? Ma d ttjur, ma d ttjur. Muqel-iyi-d, muqel-iyi-d, muqel-iyi-d. Tura tafellaḥt, ma yella d ttjur ara yeẓẓu yiwen, il faut attendre 3 ans, 4 ans bac ad tebdu ad d-ttak lxir. Tagi d tamezwarut. Ma yella ad ẓẓun irden, irden, mačči d tin i d-yenna Meɛtub, yenna-ak widak-nni ikerrzen di ccetwa, dɣa ikerrzen deg unebdu, amek akka i tt-id-yenna, yenna-ak ikerrzen. Wallah, ma cfiɣ fell-as, wallah, ma cfiɣ fell-as. Tura amek i s-yeqqar, ikerrzen, sserwaten di ccetwa, ih, kerrzen deg unebdu, sserwaten di ccetwa. C'est le monde à l'envers. Nekkni tura dayen, c'est trop tard bac ad teẓẓuḍ irden tura, c'est trop tard a Majid. Donc, d acu ara teẓẓuḍ? Ma aṭas, ma aṭas, ula d ṭumaṭic yeffeɣ-itt lḥal. Ilaq ad tesɛuḍ des serres neɣ ayen, ṭumaṭic, ifelfel akk, c'est trop tard, yernu ma tufiḍ aman i s ara tuqmeḍ, i s ara tessweḍ, bac ad tt-id-tessaliḍ, ma ulac aman. Diɣen, c'est un problème. Donc, ad tt-iqil Rebbi kan. Wallah, ad tt-iqil Rebbi, a Dda Muḥend, ḥeqq Rebbi, ad tt-iqil Rebbi. Parce que tleḥḥu d une crise économique mondiale. Axaṭer nekkni tura di tmurt-nneɣ, kullec yettawi-t-id di berra. Alors, timura-agi ad d-ittaken amačči wagi. Mkul tamurt telha kan deg yiman-is akka tura. Oui. Parce que weḥlent akk. Oui. Ma yili tmurt tettak-aɣ-d lmakla, tura ak-tini non, ak-tini nekkini d peuple wa yeččen. Parce que aql-i diɣen, aql-i la crise i lliɣ. Safi. Oui, oui. Les avions, ass-a d-ittawin sselɛa déjà ulac. Les bateaux ulac. Allah i d-yenna, ḥeqq Rebbi, c'est pas facile. Wallah, ad lḥun d wussan d iberkan ay d-yenna. D'ailleurs, la crise-agi i d-ileḥḥun, mondiale, ak qqaren ad tdipasi la crise-nni iɛeddan n 1929. Attan la crise, elle est là déjà. Ɣef lpitrul, acu ɣef iṣubb lpitrul? Ulac wi yeḥwaǧen lpitrul tura. La Chine, même la Chine s yiman-is, elle est en panne. Anda nniḍen, c'est le confinement, l'industrie teḥbes. L'avion-wat ur leḥḥunt ara. Transport, ula d les fourgons gar la nouvelle ville, Tizi Ouzou, akked le centre-ville, ur xeddmen ara. Wi yeḥwaǧen l'essence? Ulac. Donc, ur yettnuz ara l'essence, ur yettnuz ara le pétrole. C'est normal, c'est logique. Voilà, c'est... Exactement. Non, la, la, ay d-iniɣ, ḥeqq Rebbi, ḥeqq Rebbi, ay d-iniɣ, ad tessufeɣ Rebbi kan leɛqel, s teswiɛt n lxir, ay d-iniɣ, c'est pas facile. D'ailleurs, daɣen hedṛen-d, a Dda Muḥend, daɣen, ɣef lvirus-agi, le Covid-19-agi. Finalement, ak qqaren, d'après, c'est-à-dire, wala TF1, d'après les études daɣen i xedmen di la Chine, ak qqaren, la contagieux, yezmer ad taweḍ arma 37 jours. C'est-à-dire, mačči 14 jours kan. Ak qqaren, ça dépend la quantité le virus ad d-yekcem deg-k. C'est-à-dire, d tinna, ruḥ ay aɛrab ar tafsut. D tinna. Ah, tak saḥa, d tinna. Ay tefka kan amedya, attan Singapour. Singapour, attan prolongé un confinement d'un mois de plus. Ce qui fait, yetbeɛ tinna, a Majid. Tinna yiwen iruḥ-d, yenna-as, iruḥ-d ɣur-s yiwen inebgi. Alors, dɣa yenna-as, amek, tili, tili? Yenna-as, tili, tili. Tilqimt awal tili. D lɛali a Majid. Voilà. Aḥeqq Rebbi, des fois ad teḍseḍ, des fois akka, mais bien sûr. Xaṭi. Rebbi, lɣaci ad préparin iman-nsen, i d-yenna Dda Muḥend, lḥan d wussan iberkanen. Yenna-yak winna, ay axi, ad d-iniɣ la vérité, teẓriḍ. Xas lɣaci, akka s tura, ad préparin iman-nsen, i d-yenna, ḥeqq Rebbi, c'est pas facile. D'ailleurs, même dagi di Fransa, le 11, le 11. Justement, au fin des 4 heures, des grands problèmes. Pourquoi? Parce que le problème, comme quoi, des transports en commun. Le transport en commun, daɣen, amek ad t-id-organiser? Donc, daxel umiṭru, neɣ daxel tramway, ur zmireḍ ara ad trespectiḍ, yerni c'est impossible. Parce que des fois, lɣaci daxel, am serdin mi tḥasen akk et tout ça. Oui, oui. Rǧu-yi-d kan a Majid. Rǧu-yi-d, ixṣer-iyi winnat. Ah, ça y est, ça y est. Err-aɣ-d la vidéo a Majid. Allô? Err-aɣ-d la vidéo a Majid. Allô? Akken selleɣ a Majid, err-aɣ-d la vidéo. Err-aɣ-d la vidéo. Err-d la vidéo. Ah, iruḥ. Iruḥ Majid. Tuciɣ dinna quelque chose, truḥ la vidéo-ines, voilà. Tanemmirt-ik a Majid, quand même, de toute façon, mi tessawleḍ, Voilà, ma yella ad d-yuɣal Maǧid neɣ ad d-yessiwel walbeɛḍ nniḍen, ad taweḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem. Maǧid iruḥ, yeḍra-d un petit problème dagini de la vidéo-ines. A Maǧid, ma yella tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, ad taweḍ ɣur-k. Voilà. Ad taweḍ ɣur-k a Maǧid, anda-k a Maǧid? Ur d-iban ara, iruḥ complètement. Iruḥ complètement, numéro-ines même iruḥ-iyi. Maǧid, ad taweḍ ɣur-k. Aya Maǧid, ma d-ɛiwdeḍ, ma ulac ad taweḍ ɣur-wen, ay. Aya Maǧid. Aya, kemmel awal-ik a Maǧid. Occupé. Kemmel awal-ik a Maǧid, semmeḥ-iyi kan, yeḍra-d un petit problème. Ma y a pas de problème, parce que hedreɣ, mi ḥbes kan, donc, manque de connexion perdu, ça fait, nɛas mraɛt, nɛacu. Non, non, xaṭi, xaṭi, yeḍra-yi-d un problème technique sya, ad kecmeɣ ɣer dagi, ɣer Viber, umbeɛd j'ai touché akken une image, dɣa truḥeḍ keččini, voilà, c'est tout. Yugad, yugad, xaṭi, mi d-hedreɣ akka, yugad, peut-être, yugad Viber. Non, non, xaṭi, xaṭi. Kemmel kan awal-ik, balak ad d-siwlen wiyiḍ, ma ulac ad sen-iniɣ bye bye, u kan ad ruḥeɣ. Kemmel awal-ik. Awa, awa, ma nettaǧǧa ad siwlen, akk ad d-fken akk ma nutni, c'est-à-dire, tikti-nsen et tout ça, donc, c'est bien que atmaten akk ad d-ɛeddin, akk, akk. Mačči yiwen, mačči d sin, donc, ad aussi, ad siwlen ad nutni, voilà. Je pense que Dda Muḥend, c'est-à-dire, on a tout résumé, donc, Absolument. Voilà. Tanemmirt-ik. Donc, ça me fait plaisir. Oui. Tanemmirt-ik a Maǧid, ihi. Aya. Saɛa Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Inchallah. Saɛa. Saɛa ɛla xir Dda Muḥend, slama. Slama. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma yella wara d-tessiwlem. Ma ulac, iceggeɛ-aɣ-id une vidéo ṣṣbeḥ-akini, Karim, Karim waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, ur ẓriɣ ara ma d Karim neɣ aniwa. Karim, normalement, malheureusement, icebba-d Rebbi, il n'est pas bien préparé bac ad tt-id-sɛeddiɣ. Wallah ma ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, yo, ur ẓriɣ ara ma d takini. Iceyyeɛ-aɣ-d, parce que iceyyeɛ-aɣ-d yiwet iḍelli, iceyyeɛ-aɣ-d tayeḍ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ neɣ xaṭi. Ẓriɣ ara, non, mačči d takini. Je suis désolé. Ad tt-id-nesɛeddi azekka ihi, taki i ɣ-d-iceggeɛ gma-tneɣ Karim. Voilà, iceggeɛ-aɣ-tt-id, icebba-d Rebbi, iceggeɛ-itt-id. Mačči d takini, donc, sya ad vérifier dakini, donc, ce n'est pas ça. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wara d-issiwlen, ma ulac, on est obligé d'arrêter l'émission. Asawaḍ ɣur-wen. Sɛiɣ ussan-agi yettbloki le Viber. Sɛiɣ un problème de blocage Viber. Sami d-iceggeɛ les vidéos, des liens akkenni, mbeɛd yekker-iyi-d un virus. Le virus-nni, il me bloque, il me bloque. C'est pour ça wen-qqareɣ, ur ɣ-d-ceggɛewt ara, ma yehda-ken Rebbi, ur ɣ-d-ceggɛewt ara les vidéos n wiyaḍ. Ceggɛewt-d une vidéo nwen d lɛali, ma ulac, ce n'est pas la peine. Ma ulac, on est obligé, voilà. Akka ihi, ad d-uɣaleɣ, nniɣ-awen-id, weɛdeɣ-ken s yiwet la vidéo n Mhenni, n Mhenni, asmi i yewweḍ leɛfu Rebbi, vraiment beaucoup de monde, ad rnuɣ 3 dqayeq, ma ulac wara d-issiwlen, je coupe le Viber bac ad d-sɛeddiɣ tignatin-nni n wasmi yenḍel Mhenni Ɛemrun, yiwen unaẓur yettwassnen s waṭas, voilà. Tanemmirt-nwen ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim ttṣawra-kini. Aṭas i d-iruḥen ɣer tleṭṭelt n Mhenni, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Umbeɛd ad d-nesɛeddi yiwet si tuɣac-is, taɣect imi yeqqar, umbeɛd ad tt-id-nwali. Voilà. Surfet-iyi dqiqa kan ad d-seggmeɣ. Ad d-seggmeɣ dakini, ad d-nesɛeddi la vidéo-yakini. Voilà. Le 20 avril 2012. Surfet-iyi dqiqa. Ad d-twalim le reportage i s-xedmeɣ. Le reportage i s-xedmeɣ i Mhenni Ɛemrun. Le reportage i d-xedmeɣ ussan-nni, Kabylie News. Imir déjà, bien sûr, qeddceɣ depuis 2007 i d-créé la chaîne-agi Kabylie News Télévision. Donc, waliwet-d, waliwet-d ayen at reportage-akini n wussan-nni asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, Mhenni, ad t-iṛḥem Rebbi. Voilà. Présence populaire extraordinaire à l'enterrement de Mhenni Ɛemrun. Ad tsellmem i wid i d-yewwin awal fell-as. السلام عليكم. Akken, Monsieur Belqasmi, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk kenwi i d-iruḥen bac ad txedmem, ad tkubrem l'événement-agi-nni, c'est un événement douloureux, hein. Nekk d-iniɣ, nekkini mi sliɣ iḍelli, nnefṣ deg-i iruḥ. Parce que Dda Mhenni, iseggasen-agi ineggura xulṭeɣ-t aṭas. D bnadem i ɣ-d-ixedmen lkuṛaj, surtout nekkini, niqal nesɛa akken yiwen le projet, taswiɛt atan iruḥ. Ahat ma sɛiɣ ṣṣeḥḥa neɣ ulac kra uɛekker ara yi-d-yasen, ad ɛerḍeɣ amek ara xedmeɣ le projet-agi-nni akken nxemmem nekk yid-s. Ma ak-d-iniɣ nnefṣ deg-i i iruḥen. Dda Mhenni, c'est un bonhomme, ak-d-iniɣ, c'est une fierté, asmi i t-découvriɣ. Nella nekk yid-s, yeɛni nemzagad aṭas, yettqadar-iyi, u nekk ttqadareɣ-t aṭas. D bnadem, ma ak-d-iniɣ, i leɛmer i yi-d-yewwet lebɛaḍ, i lebɛaḍ akkagi-nni. Ad t-ttpusiɣ akka tikwal s teḍsa neɣ s uqeṣṣer bac ad t-id-sehḍreɣ akka ɣef lebɛaḍ. D jamais i leɛmer i yi-d-yewwet ɣef lebɛaḍ. Am ak-d-iniɣ ula d nekkini, wwiɣ-t akken, c'est un repère pour moi, sur le plan culturel, hein, yeɛni ayen ixeddem. Ima twaliḍ deg isura-agi inu kan nekk yid-s, ttwaliɣ-t ixeddem s wul-is, ur yesɛi ara akken kra, ayen akk i twalam akken les gestes-nni i ixeddem akken, ixeddem-iten le plus naturellement du monde. Iḥemmel tout ce qui est culturel, ayen merra qui a un rapport avec la culture, Dda Mhenni, u mazal-it deg wasmi d-yeffeɣ en retraite, iḥemmel ayagi-nni, win ara s-yeɣren ad yekki deg isura-agi-nni, win ara t-iḥwiǧen kan ɣef wayen yeɛnan idles-agi-nni n tmaziɣt, il est là. D acu, ttmenniɣ-as ṛṛeḥma i Dda Mhenni, d'abord i twacult-is merra, s-iniɣ ad ken-iṣebber Ṛebbi. U nekkini ḥusseɣ aṭas ɣef lmut-agi n Dda Mhenni. Yerḥem Ṛebbi, ad Ṛebbi ṣṣber akk i imawlan-is d wid t-yessnen merra. Tanemmirt. Di tazwara, ad t-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma Dda Mhenni. Dda Mhenni, nemyussan mliḥ nekk yid-s. D argaz lɛali, ḥemmleɣ-t, iḥemmel-iyi. Walakin, yeɛni, imi d-ḥkan ayen yexdem di ddunit-is, ɣas akka ssneɣ-t aṭas, ur ẓriɣ ara belli yexdem akk annect-nni yexdem, d aɛǧeb. Yeɛni, c'est pour montrer belli que la modestie-ines meqqret mliḥ. D argaz i yebdan le combat deg wasmi d-ilul, yemmut le 20 avril, iḥubb-it Ṛebbi, ad t-ig Ṛebbi n ṛṛeḥma. Tanemmirt. Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Dda Mhenni d anaẓur, d achanteur d ameqqran. Ad s-yeɛfu Ṛebbi, ḥemmleɣ-t. Wala jleɛ tasa-w, wala mi d-nnan yemmut, wala. Ad t-yerḥem Ṛebbi, yuɣal di ṛṛeḥma, muqel kan, ddurt-agi, ddunit-agi. Yesɛa plusieurs choses en commun. Ula d sewjid isura-agi s teqbaylit, akkenni on se partage la même chambre. Tikwal ma nečč akkagi imensi, ma yewwi tabanant, tameddit ma naweḍ ar texxamt, ad tt-nebḍu. Il tenait absolument à ce que ad tt-nebḍu di sin. Ma wwiɣ taseffaḥt, ad tt-nebḍu di sin. Et puis, nettqeṣṣir hors service. Et sinon, acu ad d-iniɣ, les anecdotes, aṭas i yellan, aṭas. Lemmer yella yebɣi tarwiḥt, acu kan lmut d abrid ur nexli, axaṭer neswejed yiwen usaru mi isemma Sid Ɛli Qasi bu tqurdac, le farceur, yurar-d, nekk yid-s nurar d atmaten, netta d rôle n Ḥmed, nekk rôle n Ḥamid. Lukan yella lebɣi, ad t-iwali, ad iwali. Dda Mhenni, bon, nexdem akkenni le feuilleton-agi aneggaru, nexdem déjà uqbel, ɛla kulli ḥal, akked, ccɣel aneggaru, wagi bu tqurdac. Wagi bu tqurdac, donc, c'était quelqu'un ur trebbuḍ ara s iɣimi, leɛmer twalaɣ yerfa, leɛmer twalaɣ, xas yeqqim akked-neɣ plus de 2 mois, i neqqim akkenni deg Uẓeffun. C'est pas quelqu'un qui va te créer un problème, ad k-d-yawi lmuckil neɣ ḥaǧa. C'est quelqu'un ur trebbuḍ ara s iɣimi. D afennan, c'est un grand artiste. Ihuzz-aɣ asmi nella mecṭuḥit, ihuzz-aɣ s lɣenna. Après, quand on l'a connu, daɣen, on l'a apprécié, et c'est quelqu'un, c'est une perte pour la Kabylie. Yerḥem Ṛebbi. Tanemmirt-ik. Tamezwarut ad d-iniɣ fell-as yeɛfu Ṛebbi. C'est une grande perte pour la région, pour la Kabylie, Tmazɣa irkul. D ajgu alemmas. Dda Mhenni, c'est quelqu'un de simple akken t-ssneɣ nekkini. Voilà, d ayagi, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt-ik. Dda Mhenni, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ssneɣ-t à travers la chaîne 2, les années 74. Yeǧǧa-yi-d, tcekkireḍ-iyi-d jeddi-k, surtout tin ad xedmeɣ le succès. U llant tiyiḍ par la suite, u ssneɣ-t diɣen à travers rriwayat-ines. Rriwayat. Rriwayat-ines. I Remḍan, i Remḍan, aɛebbuḍ-iw yeskerwic, ah, kan ka ccix tettɣawal, mazal dqiqa, maɛlic. Akka. U à travers tuɣac-ines akk diɣen, aṭas n tuɣac i yesɛa, n ccraḥa. Donc, amek i tessneḍ Mhenni keččini, ad t-yerḥem Ṛebbi? Nekkini, ssneɣ-t, ttwaliɣ-t di tilivizyu, ixeddem les films, ttwaliɣ-t même yettɣenni, akka i walaɣ les clips-ines. Alors, iɛǧeb-iyi, d argaz d anifi, yesɛa nnif, yeṭṭfen di teqbaylit-ines. Alors, nḥemmel akk irgazen am wigi, a wi yufan ur ttruḥun ara, et voilà. Twalam seddaw ugeffur, akkagi, seddaw ugeffur meqqren, yettwanḍel am ugeffur-nni n yiḍelli, ad t-irḥem Rebbi, Mhenni Ɛemrun, donc d yiwen unaẓur i d-yeǧǧan later ar zdat, donc i wiyaḍ ma bɣan ad tebɛen leqdic i yexdem, voilà, ad iniɣ kan ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, voilà. Nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Yedda deg ubrid ideg ara neddu, yedda deg ubrid ideg ara nelḥu ula d nekkni akken ma nella d ass-nneɣ, akkagi i tt-yebna yiwet la vidéo-ines, mais je préfère ad tt-neǧǧ akka, puisque d ṭṭerḥem, ad neqqim kan deg ṭṭerḥem ɣef Mhenni Ɛemrun. Niqal nwiɣ ad d-sɛeddiɣ diɣen yiwet taɣect, mais waqila ad tt-neǧǧ kan akka, voilà, la comédie d winnat, ad d-nuɣal abrid nniḍen, ncallah, fell-as. Ihi akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ